grands aventuriers. L'histoire d'un perroquet et d'un gamin africain. Babou et Yaki, deux grands aventuriers. Babou et Yaki, c'est deux grands amis. Un perroquet et un gamin. Babou et Yaki, c'est deux grands amis. Un perroquet et un gamin. 나사나 면 헤헤헤 나사나 사라 헤 나사나 사라 베티 나벨레기 베티 데카 양가열레기 나 뭐해대 에메 바보 소리했대 많이 뭐일까 Mami bare pambo yo mero na yo apesi o ko benga ngo koria ta peti to meraki tina tongo to komi witer tant yo kani sini bung mezari ka kani ro peti mero na yo nazando biswa wari bung mutakara te roka solution. Es que salampasiero ya kokiko salananda na ye. Te, kukende pa mutu ero. Soni, natanga boy. Yo, tara. Yo nanga indanya sari mukoro. Me usan de que afamite. Bengangari susun de que afami na doro miso. Bukatin ngai mapapu. Mai na pumbari susu sari tu. Jakombo. Peti. Awa tomo na napokwa na kododo miso kaka. Tara, ponarin bisayo mama no yatika kyoro ko nandako. Yaki. Ese que osari wane istomano yo isari ni sengu. Osari ni sengu. Vie. Aro, Peti. Mbisiranda ke pai mai kochora. Ngai na yo fotorande isika salampasha fanda ka o. Yaki, tangana mo kanda na Biblia Mate 7:7 Roberionin. Senga bako pesa yo. Soko beti kwak. Bako fungolela yo. Peti, beta part. Bakata. Sabino, dis bonjour ma place. Merci beaucoup. Yankee, tare yo con la mesa. Barico vengango fromage. Ero con la yebisa joli susun jambon yo kan combo jambon. Sokore ango so santiri. Temperatura yo ko sanjena muno con jambe.
Mongol. Salam pasi biso tomoni ero sera masue bengi biso to kende tokokutanachi. Ah, bakit na siya? Orali? Ero como tu sa Korea, Zari? Pa!